Halo guys, selamat siang guys. Ini saya tampakkan sepeda milik temen ya ini. Namanya Polygon Treat ZZ. Sepeda ini basicnya adalah derjam ya guys, atau DJ. Ini sepeda rakitan, bukan beli full bag ya. Jadi nanti pasti gado-gado isiannya. Nah, oke, kita dari fatbarnya ini adalah stem milik core, terus stangnya sama juga dipersiskan seperti aslinya Polygon Treat. Lantas brake setnya pakai Diore M6100, penampakannya seperti ini. Dengan kalipernya itu pakai 4 piston ya. Nah, ini makin mantap untuk pengereman, ini pakai 4 piston. Oke, ini ada 4 piston ya di dalamnya. Oke, shifternya dan RD atau group set, mini group setnya ini pakai Shimano Z. Z ya. Nah, terus forknya kita balik ke depan lagi. Forknya depan ini pakai Rockshox Recon, bukan Peak. Peak ini dia ganti dekalnya saja. Ini Rockshox Recon copotan dari D7 ya, dengan travel 120. DJ yang seharusnya di travel 100 dinaikkan jadi 120 ya, agak gado-gado sedikit, tidak apa-apa, namanya juga sepeda rakitan. Terus kita ke bannya ini pakai Swalby tabletop depan dan belakang, ukurannya 26 kali 225. Lantas peleknya atau rimnya ini memakai XL2, jadi pakai XL2 rimnya, dengan lebar rimnya yaitu 4 cm tapak lebar gitu ya. Oke, lantas ini rear shocknya pakai shock Monarch. Iya, cerangnya ini pakai Shimano Diore dengan menggunakan pedal klit ya. Tidak apa-apa sih, masa sepeda DJ pakai pedal klit ya. Ini baru penampakan sepeda gado-gado, sepeda rakitan. Nah, lantas hub rehab-nya ini pakai Nautilus dengan 10 speednya di sprocket Z juga. Nah, jadi seperti ini adalah sepeda rakitan Polygon Treat ZZ. Lantas kita ke saddle-nya. Saddle-nya ini adalah bawaan dari Polygon Treat ZZ. Saddle-nya seperti ini ya. Oke, ini penampakannya, sepedanya seperti ini. Oke, demikian penampakan sekilas dari Polygon Treat ZZ milik teman saya dengan spek tersebut. Jadi teman-teman bisa mengira ya, sudah bisa mengira berapa harga sepeda ini. Demikian dan terima kasih. Salam DJ lover.